Anhte a Madu Yesu Hkristu a nang na hpyi nem ga ai. Terrorist mung n re i, tara lam a i, anhte hku na freedom fighter nga baw le i, terrorist n re, dai majaw anhte gaw, anhte tengman ai lam hta tsap ai re ai majaw gaw, Tinang gaw, hpyen hpe lu jahkrawt ra, hpyen wa na, tinang hpe jahkrawt yak hkra galaw ra, chye na ai. Kaga, maigan ni zawn e, majaw mi na hpyen dap mung n rai, anhte Wunpawng mung shang hpung hte, Wunpawng mung shang hpyen dap ga, rawt galu kaba wa lam gaw. ဖျန်အစိုးရနီ ဖျန်ယခုနာ ဖျန်အစိုးရရတိမူ ဖန်း အီ အန်ဒဲ အောင်ဒန်ဝါ ရှလဲဝါ အန်ဒဲ အီ ရပ်ရာတရာခုနာ ရွတ်ဂျတ်ကလူဘဝနာခု ရှဝမ်ရှာထဲ မြစ်လငိုင်းရှာရဲနာ မူဒါအိုင် Dai ni anhte gaw, ndai mungdan asuya wa anhte myu sha hpe n sun lang ai hku, tara n gang ai hku na, dip sha zawn re, dan re hpe anhte ninghkap mayu ai majaw, tinang tinang anhte a myu sha lawt lu lam hpe tam ai majaw, magam dap hte du sa wa rai ma. Danai lam ra maga na ram rawt mare le. Kadi ram zingri ai ngu gaw, dai mare ni hpe yawng hpe sat kau, ma chyangai ni hpe gaw lagaw htum kaw bang na htu sat kau. I mu mare masha ngu hpe gaw, dai daram zingri, hpa mu yang hpa la kau ya, gumhpraw jaw na hkum tsun, gumhpraw hpyi na wa hkum tsun, sanat hte madi taw na la ni la, sha ni sha, nu mu yang nu mung dai hku sha jahkrit kaja mai ngu. Ndai shanhte gaw shawng lam kaw, hpang lam de jaw gaw anhte man n chye ya. Shawng lam kaw nga jang gaw, dai zawn re ni hpe galoi ma shanhte jeyang ai ngu n nga gaw. Na, lu su lu woi zawn re nga, anhte jahkrit wa ai, dai zawn re ni gaw, anhte matu e mahkan n hkam dang ai da. Hpa majaw, Jinghpaw nga ai na, ting na, amyu htunghking ai hku na nga na matu ma, ahkaw ahkang n lu ai. Ting na htunghking hpe ma, atsawm n mai galaw ai. Na laika pyi de atsawm n mai sharin lu ai. Myen mung shang dat la wa na shaloi, dai kaw lit nga ai British salang ni nkau mi anhte hpe hpaji jaw ai. Rai timung, anhte gaw dai ten hta, dai hpe n hkap la kau dat ai. Ya dai majaw dai ni gaw British asuya shi hku na mung, mi na anhte a lam ni hpe shi n tsun mat ai. Dai rai majaw, anhte a lam ni hpe tengman ai mabyin hpe shi tsun dan ya lu ai rai yang gaw, anhte a matu bai manu dan na re ngu na mu da. They need a lot of help, moral support, material support, and legal support. The culture is very important. The Kachin children need to speak only Burmese. So our Kachin language and Kachin culture are disappearing. Kiman UN e Secretary General wa sa a shi le mung, anhte ethnic ni a lam hte seng gaw, hpa hkyep mi pyi n sa tsun da, Myen Hpung NLD zawn re, Suu Kyi zawn re, htawng rawng ai masha dat nga hku na hkrai tsun ai, kachyi mi pyi n mu gaw n rai na re. In the post-colonial period, we agreed in the Panglong Agreement to live in the Union. Burmese people will never come and rule your land, they said. They never interfere our land, they promise us. There's no legislative power, there's no judicial power, no administrative power in the Kachin land. We have no power. Herein, in the forest, they fell the trees by the permission of Burmese authority from Rangoon. And then they allowed many companies to dig in the Jade Land area and destroy many lands. High quality jade can be found only in the Kachin State. No other jade is like a Kachin State jade. The SPDC make money mostly from jade business. They carry it to Rangoon, and then their show emporium, and then they buy arms from this jade money. Kachin people are poor and poorer, and more and more there are disadvantages appear in our land. Anhte hpaji shagu de hpa lam hta yawng dip da hkrum ai. Hpaji jawng jawng hpa zawn e, ya ngai mung tsun ga nga gaw, anhte hkrang hku Myen mung asuya hku nga gaw, boi nga li, boi nga lu da sai nga, ya si poi boi. Hpa n mai, anhte magam gun hpa gun hpa n mai. Anhte Jinghpaw ni grau lama ai gaw, anhte n mai, grau anhte n mai, dip lu sai su, anhte Wunpawng kana yawng Myen hpe. Anhte mungdaw mungdan hpyi shawn tawn da ai ndai hpe gaw, ya, myit n hkawn ai, Myen hpyen asuya kaw na mung myit n hkrum ai, tang madun ai lam hpe mung myit n hkawn ai, anhte gaw mungdaw mungdan hpyi taw nga re ai majaw gaw, ya shanhte myit n hkawn n jaw re ai majaw gaw, ndai hpe lu hkra gaw, maigan mungdan kaw na karum shingtau ya na hpe, ndai hpe tsun dat mayu hku re. Our leaders are, they try to negotiate with the Burmese authorities to avoid tension. But on the other hand, it is impossible for us to surrender. If we surrender to the Burmese authorities, well, who will protect us? There's no guarantee that our neighboring country will protect us. It is really crucial time for the Kachin people. And now the Burmese are coming up in Myitkyina. There are many new settlers, and every day they came up with the trains. And now Burmese population seems to be outnumber the Kachin population. Democracy langai mi hte sha n byin na re i, myi mung, ndai unitary i, federal n re, unu aprat hta unitary parliament ten hta democracy nga na re re. Dai ten e she, ethnic ni a rights hte seng e ndai n hparan ya majaw she, ndai hpe she hkrak i, Jedi mung hpawm hkun na, ndai ahkaw ahkang ndai ni hpe hkrak lu jang gaw, anhte sanat n lang ra sai. Dai wa san sha re. SPDC soldiers, officer, let's say, educated people, they want to study about the democracy, but they afraid, they scared of, because the higher authority will take action on them. So it's not a good signal for the future. American ni i, ndai lapran kaw shang ya i, akyu tam ya lam hta ndai hpe myit shalawm n mai re ngu nna. That is the reality of the Kachin people today. We're struggling now.